Awa baba-han dadda Ɛabd n Ayt Lḥaj iɛrḍ-aɣ s tglla iḍ inayr. Inna-yan kullu tackim, mqqar d yan g igunan ur igawr. Tnnit i baba-k, a inɛl Ṛebbi iblis. Awa iwa Ḥmad, dadda-k Ɛabd nna lli s tnnit a igan iblis mqqurn. Ha nkki ur rad dars dduɣ iḍ inayr, s tglla ula s lɛid ula ḥtta tamɣra. Uhu ya baba, mqqar d lɛar, han aḍggal-nneɣ a iga. Aḍggal? Yah, rad dars itahla umḥḍar. Titrit? Mad am-ifkan lexbar-nna? Tekka-n dari yebba Sselṭana, lahl n dadda Ɛabd, tenna-yi kullu ma yejran. Aywa? Yack-id dari umanar, iɛawd-iyi ula netta iṣṣeḥḥu-yi lexbar. Min iɣ za illa umḥḍar? Dar xali Lḥsen. Xali-m Lḥsen? Is iga bla mɣdar? Ikkes-aɣ ayda-inna, yawi tiɣrad-inu n leḥlal. Uhu ya baba, is ka dars nɛezza nekki ula amḥḍar. Imma ayda d lmal, ar d-ittawin leɣyar. Xali Lḥsen ithella ɣ umḥḍar, ifka-yas lmal d ṭṭumubil d lmaḥal usɣar. Hiya iga anejjar. Uhu, a iga d ugezzar. Marra gigun iddu s dar tglla, marra iɣama. Ra kullu nddu a baba. Azul a tifrxin. Azul. Tudert, manik tgit? Tmḍarat cwiya? Yaɣ-iyi umarg-nnem a ḥenna. Ula nekk a Ɛbuc, wellah ar kem-inn uḍneɣ. Nnit-inu a zzim jemmɛeɣ. Beḥri yejjed tesferḥemt a timeddukkal-inu. Ganin zud taytmatin-inu. Ay kan a giwent traluɣ. Ad tgemt zud taytmatin tḥennumt. Tneɛlemt iblis a ur ikeccem gratunt. Tadeggat a tifrxin, ɛerḍeɣ-awent kullu s tgella n ɣid yennayer. Ad neccurkim, nferḥ, nmun zud itbiren. Nejla ɣer mi ɣ tgella. Tanna t-yufan, rad tahel tesker tameɣra. S uṣṣif neɣ aseggas-a. Irɣud-am Rebbi a Tudert tḥennit. Ɛbuc, a kem ur laḥ tadeggat. Awa iɣ truḥemt a tifrxin, tennat-in yat gitunt i Titrit. Tadeggat, a nnu tfel tuda, tinimt-in ula ijja. Ula ḥetta Zehra. Imma zayenna? Inna-m tezwar teggura. Ma xur ǧedda wabuḍ ad tga ḥenna, nekk ad n-ḥasbeɣ tzun dinna. Awa kaygat yat gitneɣ tmun ddin-nas. D isetma-s ula ḥetta baba-s. Is ihenna lḥal, yak ur ddaɣ Lḥaǧ Ɛumar? Uhu, ma xur illi ɣ ugayun k-iẓḍi ad igan id yennayer. Awa, ya iran lhemm-nnes ilkem-t. Han ẓriɣ ukan ṭṭaleb Sidi Ɛumar, ur yakk inna walu. Nekkini ur tas akk nniɣ yat. Ɣar k dars, tnid-as iɣ ẓẓulm n tiyit, a nnu ur igawr. Tmunt-n dis, ur tnit tiwana teẓrit. Waxxa ɛad, s lehna gayun. Berkat ay tmazir. Ɛemmer s ula lberred wati awar laman. Ntas liqqam. Ad ur tasit lhemm ifrawn. Ɛabd, necca neswa. Allah ixlef awal lli iṣebren issnu. Dda Ɛabd. Nɛam a ijiwi. Iwa s ra neddu? Ad teddu? Mani tɣawalem? Ɣas ad tkajjun s unfatiri ma giɣ sḥerrum ma necca. Hiya tawur uzekka tekkan s usgan. Ad tsenfut. Mani ugujjud s uwurit? Is ak ittẓiḍ tikcuḍ n lɛfit? Ur ak nnamar ula jjug iɣ tgit. Berrek a bibrin. Azekka nfur ak ibrin. Hakkak. Hiya ḥella bada Dda Ɛabd. Neɣ ddiɣ swan. Acku iɣ zwan ar berrin ay d-uḍan. Dak ukar iṭṭay izgar. Aɣyul n tama tizazzal. War laman, ar diɣ tẓid ma curi tẓmiḍ. Iɣ tugit ay tuqqert, ra isul tẓert tgammit ad ittut. Bibrin, nekk rad truḥ tadurt ctmak. Ajjaɣ iza Ḥmad ati ɣwad iḥgri. Mac tella tiɣzi n zzman. Rak tmegret srut k tzuzzrk. Tezrik ɣ mraw izergwan. Akka wa yaḍur bab ibrin. Han war laman is akka dik ittehḍar. Ma tihant awal waman kiyaɣ tella. Yallah nikr, nasa tqel. Waxxa. Awa tuzret tufit aɣrum iɣ tgulla, kemmin a ra itahel ɣ aseggas-a. Ad tahel s lqedr in ca Allah. Rad teskert tameɣra, kemmi d umḥḍar walli am tra tasa. Ṣbaḥ a tifrxin, ula kunni ntina timɣarin. Ran dari tackim s lmeɛruf i idrnan, d wass n tlalit n umḥḍar. Mazza sul yaddren amḥḍar. Yuda km Ɛbuc ɣ ibaḍan d iwnnan. Ma nṣaḥ a gisn illan? An dari tackimt, a necc id rnan lal inargan. Necc awsay d udi, d ibrin irɣan, d berkuks, d umlullu ẓiẓḍan, nḥuddu iwnnan. Hanna Titrit, ayenna s tnnit nqbel. Mac iɣ rad tili lhḍrt? Rad tili lhḍrt, tili tɣuri ta tazwit. Ahlli daɣ ur tgnt. An tackemt nɣm lḥenna. Yat s yat. Ufus ur d iwrzan. Ay frḥ lḥenna g iddin arcum-ns ɣ iḍuḍan. Atn ur ittawi zzin iḥrg timun d iklyan. Awa knt ihnna Ṛebbi a ist Ḥenna. Ula knnint a ist Lalla. Ad ur ttunt ma s nna. Yallah a Tuda. Ɣr aɣ izzi Ṛebbi i Ḥmad d Mḥend a ippa Sselṭana. Waxxa a illa Tuda. Hann id rnan ula tagwlla. Gan yan ɣ lɛwayd n Imaziɣn, ifl aɣ tn d laṣl. Gis tmmaqqarn imuslmn d wiyaḍ, ar skarn ṣilat rraḥim. Ili gis lajr iggutn. Rad ur tettum, hann ḥtta awal ifulkin iga ṣṣadaqa.